Uwaga, uwaga. Bardzo interesujące świadectwo skandali literackich i kołtuństwa II RP. Piszemy listy z 1937 roku Emila Zegadłowicza i to z dedykacją autora. Była to próba obrony podjęta przez samego autora przed nagonką, która rozpętała się po publikacji jego powieści z 1935 roku zatytułowanej Zmory. Zegadłowicz okazał się więc w dwudziestoleciu międzywojennym jednym z najpopularniejszych, a zarazem najbardziej kontrowersyjnych pisarzy. Zarzucano mu, że w swoich dziełach promuje m.in. antyklerykalizm i pornografię. Uznanie Zegadłowiczowi przyniósł cykl ballad Powsinogi beskidzkie o pięknie Beskidu i beskidzkich góralach. Na lata związał się z katolickimi pismami Poznania, ale gdy w 1931 roku opublikował słynny list pasterski datowany na 8 grudnia w Klechistanie, w którym pisał: świętość została kramarstwem, świątynia bankiem, a celem syty kałdun, stał się persona non grata w Poznaniu. Musiał wrócić do rodzinnych Wadowic. Pisał kolejne tomy autobiograficznych powieści. Skandal wywołały zwłaszcza wspomniane Zmory. Akcja tej powieści została umieszczona w początkach XX stulecia w CK Wołkowicach, czyli po prostu Wadowicach. Zegadłowicz napisał ostrą satyrę z antyklerykalnymi wątkami na prowincjonalną mysłowość zamkniętą w małostkowości i fałsz. Zmory zostały następnie potępione z ambon w kościołach archidiecezji krakowskiej, a karne kuratorium kategorycznie nakazało wycofanie z bibliotek szkolnych książek Zegadłowicza. A pisano o nim w następującym tonie. Autor nie jest Polakiem, lecz rasowym mieszańcem. Jego niepolską z gruntu powieść przyjęło oczywiście z entuzjazmem żydostwo, zwłaszcza że powieść bardzo bliska jest żydowskich ulubień. Zegadłowicz odpowiedział m.in. prezentowaną dziś publikacją, w której umieścił listy, które otrzymywał w związku z wydaniem Zmór. Niezwykłe to świadectwo heroicznej walki z opinią publiczną. Jeszcze gorzej było z jego następną powieścią Motorami. Powieść opublikowaną 13 listopada 1937 roku już 2 dni później skonfiskowano i rozpoczęto postępowanie sądowe. Autorowi przedstawiono zarzuty wyszydzania państwa i narodu polskiego oraz szerzenie pornografii, także w związku z ekspresyjnymi ilustracjami Stefana Rzechowskiego, które po dziś dzień są uważane za jedno z najwybitniejszych osiągnięć ilustratorstwa polskiego. Mieliśmy okazję przedstawić ten rarytas w naszym antykwariacie. Bardzo frapujące świadectwo życia literackiego w II RP. Zapraszamy na stronę www.atticus.pl do działów Literatura Piękna Polska, Literaturoznawstwo oraz Autografy. Zakochaj się w antykwariacie.